Mwatambulwa kumusanza kwesu walonko tuzumana na mulwendo lwesu akapuka tulengwa twabasigale kapuka kalembwa aba AW jitaoka wiki yamana twakali kulanganya chibalo 17 koti mubuza ukasuno tulalanganya chibalo 18 gono ndipenda mathako nobana mumwe muchisirya nsiku wakanjira nzara mphatika phati bantu bakali kwende ngana kuyandaola mijero mushokwe umwe aonke kuyanda mijero mushokwe wakakujaya shambololo amujaye bobo wakamufunda amane kumufunda wakati pe seerede kutora nyama eyi yonse kumunzi baya kundinyani habana bangu kabera wakayisisa kapotu mukalonga imwi wakayoka wakalya amane kulya imwi mitendu wakalya angirira muchipuno mumunkhumba antera munchinda kabera atara wakareta mabesu ngakari kusama kusisa nyama eryo wakaenda kumunzi wakasika kumunzi chindi chaluve ube asike kumunzi wakajana bana balage mebiyo nzala kumilomovu kulanga kunzira ngomulimo kuti ndizatata abola olaleta kachero tutambule pesi yakayindirira nzala nobakabona kuti uhi waide kubuka kunyina achirengarenga kumasumo kabera uhi wakakhala akuliyombokera wakati gono ilatuthola nobana bangu omumuihokwe mwendabede tamuchibonwa akachero nokacheya biyope bakalimanina bantu gachi bakayindarimu wakati pe nobana bangu gono tulamana ndakomena ndatana wano nzara iri bobu nsena ibwenyepe eyi iri kono njimbi nobana ninsankwa nchoveni uti hutuke kono tachihwinzara pe amundeetere sumo nditende mathako njoge ndarihwa njandakubenzuka bana bakati tata uchikonye kuti tenda mathako tokwe kuti jaya limwi walowa wakati gamuleta biyo ino ntyani gaili mwindahwa nobana gono ndachibona ndibenda mathako utatendi mathako akwe iramutola akunyandwa kapati alimwe akulangirira kuti na uhi ulalitenda nchoveni vana vakamuletera sumo kabera awo uya muntu wakatambula sumo wakalinjiha kumathako mumabesu akuchenje hakulitenda ani kuti utenda nyama njavi kana ali muhokwe wakatenda umwe muthendu wakayoka ali abana bakanyandwa kapati kabera wakabambira kuti valitende abalo bana bakasora pesi chakala vahwa sena nkhujisa inga umwi kakadono nsole jala kwide kuleka limwi nyama njakali kuyoka uhi yabiswa watarika nkhulya alike vana wabayima babone uhi nkhwalya yakayindira nzara bana muli hanywepo kuti kofwide nzara wabona ulya inga yayindira kabera awo bakapuka aumwi kusora kuti tenda limwi pesi chakala kabera bakatarika kulira uchibona kuti bana batarika kulira wakanyema wakati kamuleta sunu mutendere mathako angu namulayanda ndamwambira ndati aumwi kalitenda mathako akwe aliye nyiyo mwakaka mwatichira chisa tamuhi kuti gono ndibenda mathako ambewo neritenda chira chisa ni nzara itenda kabera bana bakamupa sumo wakatarika kuti yenje hakulitenda ani utenda nyama amane wakapapa bana bakayoka bakalya abanyina bamane bakaya kukona uya muntu wakali kuchita opu mazuva manji wakali kunkha muhokwe lyonse kuya kuleta nyama ya hambololo njakasisite wakali kulyangirira muchipuno mbuli chilengwa chakwe lyonse wakali kunkha chindi chakumazuva kutekwa kumuzi azikusike kwa siyasiya umwe buzuva uchiunkha bakayinthu bakwe bakati bana kamuya mumuthopere uso nkhwaya kamuyenda kapotu atamuboni pe khambo ndapona kuti lyonse ahira koko nkhwaya inganalitenda mathako alimwi lyonse ulitenda masiku sena lakwe benda mathako lyakwe lichitwa masiku lirikhe mahikati naihwide kuti nzara talitendi pe
ari mwisunu masiku nalikona ndamuyayanga kumathako ndajana kunjina achichisape alakwe mathako ahwambana buti kuyumya kamuya mumutovere munsi kapotu atakamuzimini mbombu bobu mbobakambira bana babo bakainthu bamuntu uya kabera abalo bana gabamutovera kapotu uchisika mumalundu babona wanjira mumwimu kalonga bakalanga kuti tulamubona apunuka kuya kutala pesi bakabona tapunukino pe kabera bakaunka abalo kukalonga inga bachinunuka babona nguya wansanganya byo kutenda nyama bakaserera kapotu bakupunuka biya kuhyuleriakwe walo uite kwa saula nyama hoditata walo wakabwenyuka akuyo wakapati tata lyonse utujenga kuti utitenda matako anu usiside nyama muhyokwe ari mwitata ingaola bajaha nzara bana bako mbo bakamwambira bana bakwe oho awo oyu muntu wakagunwa wakapati kabera mama Nyansoni wakati ni nzarabiya no bana bangu ipa kuchita hilibobu tamumuhide umwi mukainthu wakasisa chere chikwasa muntepe uya wakati tuli bana mbara chikwasa kumatako utakwasi kumatako tali muntanga awaro mombe wabama oyo ni nzala yakamuyeha kuchita kalengwa ako mbwakahuwa obu uhi nakagunwa kabera awo bana bakagama kuseka nobaseka tehi kuseka kwini pe ndiseha bahu kabera awo wakambira bana kuti babweze nyama yonse baitole kumunzi alimo wakabalaya kuti bakusika kumunzi bakambe kuti babwezera munyama wakahwa pesi balo bachisika kumunzi bakambira banyina kuti uhi talitendi matako ubachenga byo lyonse usiside nyama muhyokwe no bakahwa makani aya bakainthu bakanyandwa kapati bakatalika kuhubaha mwana lumi wabo kakashimoka kuti kono ndipenda matako nonzuboha mukamambo atugole mponawa atukakuswangane ali mwihwiki ibola muchibalo 19 mbubo